çok Kemal Safiyes. Ben Adıyaman Pazarı'yla okudum yani de bizlere şiir okursam güzel sesiyle. Bir akışta hocama diyorum. Çok teşekkür ederim. O kadar güzel sesler var, o kadar güzel icraatlar var ki. Vallahi Ankara'da TRT'de görseler bunların hepsini alırlar. İmtihazı alırlar sınavsız. Çok değerli azaltlar var işte. Adam doğru müzisyenler. Dün Abbas'ı okudular. Rica ettim değil mi? Haydi Abbas. Şimdi Cahit Sıtkı'nın şiiridir Abbas. Cahit Sıtkı Tarancı, enteresan adam, Diyarbakırlı ağa çocuğu. Efendim bir ince hastalığı geçirmiş sabahında, sabrında, bu yıllarda. Onun için ölümden çok korkar. Abbas, ben garson zannediyordum. Abbas hizmet eri. Yedek sıvayı şeyde, İstanbul'da Selimiye'de. Beşiktaş'tan kendine mektup atar Selimiye'ye. Kendi yazan sevgilinin ağzından mektup atar. Ve havalara gider. Yine sevgiliden mektup gelmiş bile. Okur arkadaşlar ona. Ve Abbas gündüzleri de işmeye başlar Cahil Sıtkı. Abbas der ki komutanım, canım ağa benim bir daha bende gündüz iki işlemez. Hastasın, akşam olsun, akşam sokağın dört dörtlük yapayım ben. Özeyim. Ama akşam olsun, akşamları iç. Akşam gelir, haydi Abbas bakayım tamam. Akşam diyor, bir işte oldu akşam. Çağır bakayım Beşiktaş'tan bizim sevgiliyi. Aya erken doğsun, söyle bu gece. Bu çok güzel bir şarkı. Arkadaşlar bir rica ettiler. Evet, teşekkür ederim. Şimdi gençliğimde yazdığım şiirlerden okuyayım biraz. Allah ittiğim öyle çünkü. İçtim. Yakılacak yara bu. Yandırır diye içtim. Dudakların şarabı andırır diye içtim. Kahroldum gidişine. İçtim peşi peşine. Gönlüm senin işine son verir diye içtim. Vurduğun günden beri sormadım derbederi. Ateş ettiğin yeri söndürür diye içtim. Ne hal bildin ne hatır. Yazmadım tek bir satır. Senin gibi aldatır, kandırır diye içtim. Sakiye sorsan canı, o bilir ilacımı. İftira olmaz acımı, dindirir diye içtim. Hasretin hışım gibi, bastırdık hışım gibi. Seni de başım gibi döndürür diye içtim. İçtim, içtim sensiz yarına, içtim intiharına. Selviler diyarına gönderir diye içtim. Selviler diyarına gönderir diye içtim. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideri dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman doğacak derdiysin? Gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir gün sayılır. Armağan ettiğim kutsal mendile akarken içimi dağlayan çile, manavgat denilen çağlayan bile benim gözyaşımdan durgun sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana, her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana, sensiz cennet bile sürgün sayılır, sürgün sayılır. Şimdi hemen teşekkür ederim bakışlarınıza. Elleriniz dert görmesin, Reşat Altın'ı görsün inşallah. Şimdi benim katli macip oldu bir şimdi yüzünde. 10 kişi vardı katli macip başta verdi. Şimdi İstanbul Boğazı Türkiye'de değil, dünyada bir cennet. Orayı size vereyim, aşık olduğunuz kişiyi sizin elinizden alayım. Size hibe edeyim İstanbul Boğazı'na. Size orası cehennem oluyor. Ben bunları yaşadım ve yaptım. Orası cehennem oluyor. Ben Allah selamet versin. Şu masa kadar, iki masa kadar bir yerde bulun. Yok iki masa kadar. 2,5 metre kare. Orada buluşurdum. Orada ona şiir okurdum. O bana şiir okurdu. Orada cennet olurdu bana. Orada cennet olurdu. Cam bile yoktu, pencere bile yoktu. Orada bir cehennemden bir parçaydı bana cennet olurdu. Evet. O okuduğum şiir 90 yılında bütün ödülleri aldığımız altın kelebekli. Şarkının şiiri, Selçuk'ta kaybettik yani. Şiir var arayın.
bir de imkansız olduğu o da atıf ettiği piyasayı. Cumhuriyetlerimiz hep görmesi Reşat Altın'ı görsün. Gözlerim uykuyla barışık sanma dedik. Yıldızlara baktırdım, fallara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, ruhu yağlarım olmasa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, ruhu yağlarım olmasa. Zor mu geldi kalbimde bana sevgi saklamak? Yakıp gittiğin yeri dönüp bir kez yoklamak? Değil sabaha kadar seni öpüp koklamak? Seni sarmam imkansız, rüyalarım olmasa. Sevmesen özlenmeyeyim seni can bağısına. Ne olur bir fırsat ver, beni bir daha sıra. Adını söyleyemem senden bir başkasına. Seni sormam imkansız, rüyalarım olmasa. Düşlerimde incitsem günlerce uyuyamam. Sana değil, saçının bir teline kıyamam. Yıllar sonra dönsen de nerede kaldın diyemem. Seni kırmam imkansız, rüyalarım olmasa. Yalvarırım mektup yaz, 5 dakika rayında. Su sert yanan sineme, sağlığını duyur da. Yaban gülü gibisin, dağda, kırda, bayırda. Seni dermem, seni dermem imkansız, rüyalarım olmasa. Harika. Ecevi Hanım, sizin başbakanlığınız genel yayın yönetmeni, aynı zamanda anamı tuttu. Zeki Müren'in baş şiiriydi bu. Ödemin manevi kısmı. Sende kalmış şiiri. Teşekkür ederim. Alın. Sağ olun. Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken adresim, kimliğim sende kalmış. Affedersiniz. Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyor matemim. Güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. Akların kaybolduğu, rengin ahenk bulduğu, toprağın kareyle ağabey hayat dolduğu, bir gül için bülbülün saçlarını yolduğu, aşkın harman olduğu o mevsim sende. Nerede o çocuksu, o şımarık annelerim? Saçlarına hasreti tanımayan ellerim, rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim, tevmin neşem sevincim hevesi sende. Ayıplama, kınama kahveye gidiyorsan, alınabilmek için bir tavla atıyorsan, garson çay uzatırken ben aklımda diyorsam, sende kalmış demektir, nadesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler, yüzümde yok, zaten senden ziyade sohbetim sözüm de yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok, aynalarda kendimi göresin sende kalmış. Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zata. Sanki her noksanımı mecburum itirafa. Hangi şarkıya girsem notalar do, re, mi, fa. Soymuyorum sana sor, ya sesim sende kalmış. Gel Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazma yürek. Kelime-i şehadet getirmem için gerek. Son diyorum sana son nefesim. Sende kalır, son nefesim. İstiyorlar. Bu şiirimi Sayın Rektör Gana Ziyan Afrika ziyaretindeydim. Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanımıza Gana'da bir kız çocuğu okudu. 10 yaşında bir çocuk. Bunu nasıl kaydedeceğiz şimdi ben videoyu? Kapatırsam gülenir. Kaydetmeyi yok sevmez. Var mı beni içinizde tanıyan? Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır beni. Bu şiirimi Cumhurbaşkanımıza armağan ediyorum. Zahmet etti, dünyanın yolunu tepki yani.